Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Иацаҳҵоит ҳочеркқәа рцикл. Уажәтәи ҳдырраҭараҿы рыӡбахә шәзеиҭаҳҳәоит ҩыџьа аишьцәа Ҳагаа. Аӡәы иԥсадгьыл ихы ақәиҵеит, егьи дҭахеит, усҟан ишырҳәоз еиԥш, интернационалтә уалԥшьа анынаигӡоз. Рҩыџьагьы аҭаацәара аԥырымҵаӡацызт, аӡәгьы дрыҭнымхеит. Шәахәаԥш аибашьцәа рҭоурых. Ақыҭақәа Аҷандареи Ааци еимаздо ари ацҳа ҩыџьа аишьцәа рыхьӡ ахуп. Ҩыџьа ақәра хьымӡақәа, зыԥсҭазаара қәыԥш аӷа-хымца ихнаҵәартә еиԥш излахьынҵахаз Џьумбереи Џыреи Ҳагаа. Тыкәеи Светеи Ҳагаа ргәараҭаҿы ирызҳауан хәҩык аԥацәа. Аб дычмазаҩы ӷәӷәан азы ан лыжәҩа иқәҳаит ахшара рацәа рааӡара. Лара аколнхараҿ аус луан, мазара дукгьы рымамызт, аха аԥҳәыс лхы аҵамырхаӡакәа лҽазылшәон лыхшара ак рыгылмырхарц. Аиҳабацәа Џьумбереи Џыреи Калдахәаратәи ашкол-интернат иҭан, аҵара рықәҿион, аспорт иазҟазан. Џьумбер уаҟа аа-класск данрылга, абжьаратә ҵара хиркәшеит Аҷандара. Еиҳа игәы еибафон иара, еиҳа дыццакын, еиҳа дласын. Егьырҭ раасҭа еиҳа дыџьбаран. Аспорт далан, уа дласын, егьи аҽҟазараҿы дласын. Дахыны иааиуагьы абас дыҟан иара, амцабз еиԥш дыҟан. Абри уск ахы ҟаиҵо, ихы хәиҵон, убри адҵа ахьирҭо иара ашкол данҭазгьы. Адҵа ирҭон, игӡаанӡа иӡомызт, абас дыҟан. Абжьаратә школ ашьҭахь Џьумбер амашьына аныҟәцаразы аҵара дҭалоит. Иаамҭа анааи, арра дыргоит. Фымз арра дахысуан Узбекистан. Аха уантә иара ддәықәырҵоит Афганистанҟа. Ари ҟалеит 1986 шықәса рзы, Афганистан аибашьра анеилашуаз аамҭазы. Џьумбер дызлаз архәҭа Кабул иҟан, иара амашьына аԥсҟы икын. Арԥыс изныкымкәа аибашьра ашыра далашәахьан, аха Џьумбер дахьыҟаз атәы иҭаацәа рахь иҳәомызт, ирцәиӡон ргәы днархьыр ҳәа дшәаны. Афганистан дыргазаап, аха ҳара иҳаздырӡомызт. Ашәҟәы аниҩуаз, Монголиа сыҟоуп ҳәа акәын ииҩуаз. Нас ҩызак иан издыруа џьышьа исалҳәеит. Абас Афганистан сыҷкәыни иареи еицуп ҳәа. Аҩны сааит, аха схагаханы сааит. Шьҭа иҟаҳҵо, Афганистан ҳа ҳазцаӡомызт, избаҟаҳҵоз? Иара амашьына ныҟәицон, уа КамАЗ дақәтәан, аидарақәа ныҟәыргон, аграницақәа рахь, аҳәаақәа рахь ицон, усҟан Советский Союз акәын иааз, Кабулынтәи аҳәаа ахьаауан, уахьынтәи ихынҳәы, ну, аибашьра ӷәӷәақәа ирықәшәахьан зныкымкәа, ҩынтәымкәа исзеиҭеиҳәон. Перевал ҳәа иҟоуп, Саланга аан, зныкымкәа иҿахысхьан, рмашьынақәа ҭадырхахьан, аха иаакьыс имамкәа убыс даалон. Игорь Гәниагьы Афганистан арра дахысуан. Џьумбери иареи Кабул еибадырит, аха уаанӡагьы Игорь иаҳахьан Аҷандаратәи арԥыс иӡбахә. 86 рзы сыргеит сара арра, Қарҭынтәи Самарканд учебка ҳәа иаан, учебка, автоколонна, убраҵәҟьа учебка ҳахысуан. Уа ҳахьнаргаз, Џьумбер Хагба иӡбахәгьы уа исаҳахьан, избанзар деилҟьан, цәгьала аҷкәын, иҷкәын еилҟьан. Убраҵәҟьа иӡбахәқәа саҳаит, Афганистан дшааз, уа арра шихигоз. Арра ибзиан ихигон, амашьына ныҟәцашьа бзиан идыруан, хысшьа бзиан идыруан, зегь рыла еилҟьаз ҷкәынан, убыс ауп ишсаҳаз уаҵәҟьа. Нас уи ашьҭахь Афганистан, Кабул ҳаннарга, самолиотла ҳаргеит Кабулҟа. Уа ҳаннарга, уа сиԥшааит. Адәахьы. Аԥснынтәи шәышнеиз иаҳан шәиԥшаан? Аԥснынтәи сышнеиз иаҳан, сиԥшааит, аԥхынтәи акинотеатр аҟан, убраҵәҟьа адәахьы ҳтәаны ҳшахәаԥшуаз, иара дааит. Абас, аԥсуак доуп ҳәа аниаҳа, дааин, уароума иаԥсуа, иҳәан, аи, са соуп иаԥсуа, сҳәеит, ас схагбоуп, иҳәеит, Џьумбер сыхьӡуп, иҳәеит, Гәдоуҭатәиуп, уара уабатәи, иҳәан, абас ҳаибадырит иареи сареи. Џьумбер иҩныҟа лассы-лассы асалам шәҟәқәа иҩуан. Иара урҭ Монголиантәи иааишьҭуашәа акәын ишырниҵоз. Еснагь хьаас диман иан, уи лгәабзиара игәы иҵхон, акы лгәы иасыр ҳәа дшәон. Ихаҭа ахымца дшаҿагылазгьы, иҭаацәа ракәын дзызхәыцуаз. Мшыбзиақәа акыр исзаԥсоу сан, саб, сашьцәа. Сысалам шәҟәы хацыркуа, сазҵаар сҭахуп шәыԥсҭазаашьа зеиԥшроу. Абас иалагоит Џьумбер исалам шәҟәқәа зегьы. Мама, бгәабзиара шԥаҟоу? Бгәы быхьуама уажәыгьы? Сбыҳәоит бгәакы бмырсын. Саб дхаҵоуп, игәы рӷәӷәаны дыҟоуп, издыруеит. Сара сзы шәгәы шәырҭынч, шәысцәымшәан. Сара акгьы сыгӡам, сара скәаԥӡа сыҟоуп. Амала шәыгәхьаазгоит. Здравствуй, мама. Я опять пишу письмо. Здравствуй, мама. Всё как прежде, хорошо. Всё нормально, светит солнце, над горой встаёт туман. Знаешь, мама, здесь не страшно, просто здесь Афганистан. Как там наши? Я во сне всех видел вас. Иара ацәанырра салан вообще иԥсы ҭаны дшымаауаз сгәы иадыруан. Исҳәон, уахгьы-ҽынгьы аҵәуара саҿын. Афганистан дшыҟаз еилышәкаанӡагьы? Еилыскаанӡагьы ацәанырра сыман, избанда иара иҟазшьа убас иҟан, дласцәан, длассын, дыџьбаран. Колонна, нас, амашьынақәа анымҩасуаз, зегьы убри ала акәын ҳшеибадыруаз, Џьумбер имашьына аԥхьа Абхазиа ҳәа ианҵаны, трафарет ду кнаҳан, абри автобусқәа реисовые ишыбжьоу еиԥш, убыс Абхазиа ҳәа ианын имашьына аҟны. Ну, Аԥсынтәыла даара бзиа ишибоз мҩашьаӡомызт уи, аҷкәынцәа Аԥсынтәылантәи иаҳарак даԥсуазар, уи иаҳа пату ақәиҵон, аха дзусҭзаалакгьы Аԥсынтәылантәи данибалак, ари ҳашьа иоуп иҳәон, убыс даара пату ақәиҵон. Избанзар, ну, ихарами, атәым дгьыл аҟаноуп, ужәлар, уԥсадгьыл хароуп. Абри зегь анубалак, уҩны уҟоушәа угәы иабоит, нас, аԥсышәала ацәажәара уиаҟара иуаҳаӡомызт, иабауаҳауаз? Ҳаицәажәон, даннеилак ԥсышәала ҳтәаны ҳаицәажәон иареи сареи. Ишәзеиҭеиҳәоз? Иаҳарак иаҳзеиҭеиҳәоз, ҳара, нас, аибашьра атәы уиаҟара ҳалацәажәаӡомызт, абри Аԥсынтәыла ишԥоу, егьи анахь, ну, убри акәын иаҳарак Аԥсынтәыла. Ну, анкьа ҳхаҳгақәа зегьы убри акәын еиҭаҳҳәаз, ашкол ҳанҭаз, ҳаныҷкәынцәаз, нас арра ҳнеиаанӡа, усҟангьы ҳаҷкәынцәамзи, аха аррахь ҳаргаанӡа. Џьумбери Игори Кабул еицыҟан, аха еиуеиԥшым архәҭақәа рҟны акәын арра иахьахысуаз. Лассы-лассы еибабалон. Џьумбер хҭацәыхак шааиоулак, иаразнак Игор иахь дцон. Егьигьы сҩыза данбаауеи ҳәа еснагь дизыԥшын. Уа ҳаҟанаҵ дааилон есымша, ушԥаҟоу, ацхыраара акруҭахума, аӡәыр уиргәамҵуама, егьиума ҳәа дсазҵаауан, есымша хылаԥшра сиҭон. Уа дахьаазгьы иӡбахәқәа бзиан ирҳәон аҷкәынцәагьы. Ус баталионк аан ҳаан, аха частла, ротала ҳаиқәшәаӡомызт, иареи сареи есымша даауан, дысхылаԥшуан. Иара аиҩызара шәыбжьалеит? Аиҩызара ҳабжьалеит убыс дҭахаанӡа. Иара иҩызцәа рышьҭахь ихаангьы дгылаӡомызт, раԥхьа дымгылозар, иӡбахә бзиан ирҳәон, афицерцәа иаҟаз уа иааиуан, ари уҩыза иоума, уашьа иоума ҳәа исазҵаауан. Џьумбер Ҳагба жәымзы Афганистан деибашьуан. Аԥснытәи арԥыс усҟан ишашьҭаз еиԥш, интернационалтә уалԥшьа наигӡон гәымшәарыла. Арра сыхганы сыҩны снаӡандаз ҳәа згәы хыҭ-хыҭуаз Џьумбер деибганы Аԥсныҟа дзыхнымҳәит. Асовет аруаа гәыԥҩык арратә дҵа анагӡара ишцоз адушманцәа рықәлоит. Иҟалаз аиҿахысраҿы иҭахоит Џьумбер иҩызцәеи иареи. Усҟан арԥыс 19 шықәса дырҭагылан. Мызкы аара цахьан ҳаибадыруеижьҭеи, адҵа рыманы, аграницахь ицаны, аидарақәа ааргарц. Амҩан ишцоз ирықәлеит. Усҟан душманцәа ҳәа ҳрышьҭан, душманцәа рықәлеит, ирацәаҩны иҟан, аибашьра ӷәӷәа ҟалеит, аиҿахысра ӷәӷәа ҟалеит, убраҵәҟьа 16-ҩык аҟара офицер, аӡәы офицер дрыцын, егьырҭ зегьы солдатцәа, сержантцәа ракәын иҟаз зегьы, 16-ҩык ҭахеит. Асовет аруаа. Асовет аруаа амашьынақәа зегьы рбылит, аҳаирпланқәа харгалеит, егьи харгалеит, аха иахьымӡаӡеит аӡәгьы еиқәырхара, зегьы убра иҭахеит. Иаргьы убра даан, иаргьы аха ӷәӷәа иоуит, иаргьы убра дҭахеит. Нас уи ашьҭахь аилкаара зусҭцәоугьы, нас ирацәамзи, аҷкәынцәа аморг ахь ирган, уаҵәҟьа реилкаара ҳәа ҳахьнеиз, иузымдыруа зегьы рацәан хыҿсахьала. Ахгьыс Џьумбер иаҳа дудырыртә даан, уи нас ихатә ҟәыбақәа ҟаҵаны, убыс аҳаирплан груз 200, 200 ҳәа иашьҭан усҟан. Груз 200 идәықәырҵеит арахь. Џьумбер Ҳагбеи уи ицҭахаз иҩызцәеи рыԥсыбаҩ аҳаирплан иақәҵаны рыԥсадгьыл ахь иргеит. Аидара 200, иааркьаҿны иҳәоу арҭ ажәақәа заҳауа зегьы ргәы ӡыӡоит, урҭ ирымоу аҵакы хьанҭа еилкааны. Самолёт пасть открыл для загрузки своих пассажиров. Но сегодня один я лечу, и так тесно вдруг мне. Прислонился щекой к холодеющей линзе окошка. Груз заносится мой, и мороз пробежал по спине. Вот мы вместе, один на двоих самолёт. Груз мой 200. Твой последний полёт. Я сжимаю в руках накладную, как пропуск в несчастье. И так хочется смять этот страшный зелёный листок. Закрутились винты, побежала под нами бетонка. Вот и всё, полетели до дому, браток. Вот мы вместе, один на двоих самолёт. Груз мой 200. Твой последний полёт. Дҭахазаап, аха уигьы ҳаздырӡом, абра аԥсы дрыманы иааит абна ҵаҟа, сымацара аҩны сыҟан. Убри амомент азы алашарагьы ԥсны иҟан. Сҭаҳцәаҩ дааӡамызт. Абна иааин агәашә иадгылоуп, арахь игәаӷьны изааиуам. Нас шьҭыбжьқәак саҳаит, инсаҳа сҩагылан, схалаҭ аасшьысҵан, цәашьа аасыркын, абас снаԥшын, ашьапқәа рацәаӡаны избоит, ауаа ршьапы еилысуеит, избоит. Нас сгәы аасырӷәӷәахуеит, аригьы сгәы дҭоуп. Абри икьыхьзар ҟалап, егьип ҳәа сыгәгьы иаҭашәахуеит, аха нас сгәы аасырӷәӷәахуеит. Усшәа сгәы анырра ҟалазар ҟалап, усшәа сгәы иаанагозар ҟалап ҳәа, усшәа сыӡбоит, аха нас хаҵак даарылҵын, дад, иҳәеит, бҽарӷәӷәа, иҳәеит, ауаҩы дызқәымшәо егьыҟаӡам, иҳәеит. Абра бааскьак баҳҳәоит, иҳәан. Нас издырт иаразнакала дышҭахаз. Нас снеины снарԥылеит, снарԥылан, аԥсгьы дрыман акраархан иҳәеит, аха абри Сҿаҳахеит, сахьгылаз схыҳәхеит, сзыҟало ҳәа акгьы, акымзарак сыздырам. Убас сҟалеит. Акәыба Еиқәычаԥа Афганистанынтә ианаарга, уи ахтра ан азин лырымҭеит. Убас Света лԥа диҿамԥшӡакәа анышә дамардеит. Аха лара лгәы уаҳа илызмырҭынчит, агәра лзымгеит Афганистанынтә иааргаз аҭоубыҭ иҭаз лыҷкәын иԥсыбаҩ шакәыз. Ашьҭахь автобус сақәтәоуп, аҳәсақәа хеилацәажәо саҳауеит. Абарҭ рыҷкәын дааргаз џьыршьоит, Ҳагаа рыҷкәын ахаҳәқәа ҭаԥсаны иааргеит, икәыба иара ихаҭа дыҟаӡам ҳәа. Аҩны санааи, аҽшьра салагеит. Дыхҳартыроуп, сҳәеит. Дыхбыртәоит, аха иара дыбымбар иҟабҵеи ҳәа сеиҳәеит, иаб ус сеиҳәеит. Нас иҟасҵозеи, сҽааныскылт ус. Ус сыҟоуп, аха ихыртра полностью сгәы иҭашәаны сыҟоуп, ани аб иуӡом. Нас абра ҳгәыла ԥҳәыск, лҩызаки лареи ицын иааин, сҳәеит, ихҳартып, сҳәеит, иҟоу ҳбап, сҳәан. Ацинка аахдыртын, иԥырҟеит. Ацинка зегьы паяльник ала ҟаҵаны иҟан, уҭаԥшуагьы уаҳа иаазма. Иааԥырҟаны абас ҟаҵаны сылҭаԥшит. Иара шиакәыз аҟара избеит, аха нас уаҳа исзымчҳаит. Нас уа скаҳаит. Абас ан, 19 шықәса ирҭагылаз лԥа анышә дамалдеит. Уи нахыс лгәыӷрақәа зегьы здылҳәалоз иаанхаз аԥшьҩык реиҳабы Џыр иакәхеит. Егьырҭ хәыҷқәан. Џыр иашьа иеиԥш аспорт дазҟазан, атлетика лас аума, аҽырҩра аҟны аума, изныкымкәа аԥхьахәқәа игахьан, ианашьан аграмотақәа жәпакы. Џыр ибзиан иқәҿион асахьаҭыхрагьы. Ашкол даналга, Аҟәа асахьаҭыхратә ҵараиурҭа дҭалоит. Уи илаз абаҩхатәра азгәаҭаны, Қарҭҟа академиахь ддәықәырҵарц акәын. Аха арԥыс иҭахымхеит. Иҩызцәеи иареи ааицәажәан, Волгоград иҭалоит иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭа. Аха иашьа данҭаха, Џыр Урыстәыла иҵара аанижьуеит. Данҭаха дмаауази иара, данааи, ари дҭахеит, уаргьы уахь унхоит, военный уалгар, 10-15 шықәса уа унхоит, ҳара ҳзычҳаӡом ҳҳәан, ҳа ҳауп изхароу. Уи уа дыҟазаргьы зегь дроуп, ара аибашьра ҟалеит ҳәа иаҳар дмаариӡомызт. Нас аслужба шҟа диасын, арахь дааит. Џьумбери Џыри арра аныхдыркәшалак, ақыҭанхамҩатә институт ишҭало ала еицәажәаны иҟан. Иашьа Афганистан данҭаха, Џыр уи иеибырҳәахьаз наигӡарц иӡбеит. Егьи сыхҭалон, аха усҟан стаж умамкәа уҭарҵаӡомызт. Ус иҟан. Абра ақыҭараҿы абригадирс аусура далагеит. Убра дахалагазгьы дҿырԥшыганы убас дыбзиан дыҟан. Нас ашәҟәы ирҭан, егьи сыхҭалт. Џыр дызҭаз иҵара ахыркәшаха имаӡеит. Аԥшьбатәи акурс аҿы дыштәаз Аԥсны иалагеит аибашьра. Аҽны абра аҭаҭын ҳрыԥхон, аказарма ҳаҵатәан. Радио ҳаман, убри арадио аҿы объявление ҟарҵеит, абас Аԥсны иақәлт, аибашьра ҟалеит ҳәа. Ркьаҿқәа ӡәӡәаны ицәын ана. Ахьшәҭҳәа аказарма даадҵан, икьаҿ абас иаацәихын, иҟәаҟәа инықәыршәны иҿынеихеит. Убри аҽны дцеит, уахык аҩны дааит, убри аибашьра дахьынӡаҟаз. Уахынлагьы дааӡомызт, ҽынлагьы даауамызт, уан угәхьаалгоит, уара зны унеины уҽлырба ҳәа иарҳәеит. Уахык дааит, ҩыхәагьы дмыцәаӡеит. Иҩызцәа хьаас иман. Сара ара аиарҭа саӷраины сҩызцәа абеиуеи, абатәои, ирфо, иржәуа, убри далацәажәон. Егьшеит иаразнакала ашырԥаз дцеит, акрагьы имфт, акрагьы имшәо ус дцеит. Абас хәыҷык дласкьазгеит, инапы ааҟьаны исирбеит. Жәамшгьы дамеигӡахеит. Аԥсны афырхаҵа Руслан Ҳалбаҭ Џыр Хагба дицеибашьуан. Руслан иахьеиԥш дигәалашәоит ацаха иаҵәа зхы иакәыршан иныҟәоз Аҷандаратәи арԥыс. Абра, абри зелёная лента, абри Северо-Кавказнтә иааз, урҭ ракәын обычно иазҭалоз абыс. алента. Иаргьы ихы иаман. Уара абри зуҭаху ҳәа аниасҳәалакгьы, нас аԥсуаа ус имаҷны аӡәгьы иҿы идызбалаӡомызт. Иара иман абни, абра абас иҿаҳәаны. Изуҭаху ара абри анасҳәалакгьы, ари амшьҭ бзиоуп иҳәон, саргьы сымшьҭ бзиоуп. Нас узхәыцуеи ҳәа сикуан. Зырхәыцуеи? Уара ҳамхәыцкәа нас. Уа, мшәан, акымзарак ҳахьӡым, говорит, сара, говорит, сымшьҭ бзиоуп, говорит, насгьы ԥҳәыс даазымгац, иҳәеит, акраҳахьыр ҟалома, абыс иҳәаҵәҟьома. Џьара даангылар ҟалаӡомызт, нахьхьи дцон, сара иҟасҵашагьы, уара уаагыл, уԥсышьа, са сцаны игәасҭоит, иҳәон, са сцаны исыртәоит, ауааԥсыра еиҭагыдзар, сара еиҭазгоит, ҳабыс саргьы дсыцхраауан, нас сымацарагьы смааԥсои. 1992 шықәса октиабр мза алагамҭазы Гәымсҭатәи афронт акомандаҟаҵара Цугуровка агаразы адҵа ықәдыргылоит. Уи азы еиҿкаан агәыԥ, уи напхгара аиҭон Руслан Ҳалбад. Иара убри агәыԥ иалаз дреиуан Џыр Ҳагбагьы. Ҳарҭ аштаб аҿы абри школьная доска кнаҳан иҳаман. Убра аӡӷабцәа ианырҵон абри Ҭали Џьоба, Марина Барцыц, Надиа Ашубагьы, убырҭ ҳарҭ иҳацын. Убырҭ ирҩуан абни адоскаҿы первый день войны, второй день войны, егьи ҳәа. Иара днеин убра ианиҵеит. Игәазырԥхаз сыздыруам. Лучше стоя умереть, чем жить на коленях. Адоскаҿы убри ианиҵеит иара ҳцаанӡа. Аԥсуа еибашьцәа Цугуровка аӷацәа маҷымкәа иҭадырхеит, еидыркылеит атрофеи бџьаргьы. Нас дшыхәлаз аӡы ацҳа ҳнықәсын, ухылнаны. Хәыҷӡак абна ҳнылалан, нас уа амҩа ыҟаӡам, ус ухылны узныҟәаӡом. Хаҳәык ушьапы иаҵаҩраны иааир, уашьҭахь игылоу иааханы дашьыр ҟалоит. Нас даргьы акемпинг азы итәан, ираҳар ҟалоит, нас ахысра иалагоит. Аусқәа рцәгьахоит азын. Хәыҷӡак аалашан, аалашоит уҳәоманӡа убра ҳтәан, нас хәыҷык иубо аҩныҟа убыстәылоуп ҳазлахалаз. Нас ақыҭа ҳалалеит, уа иқәҳхит иҟаз рызегьы. Уа, нас, абри трофеи ҳәа изышьҭоу автоматума, пулемиотума. Ҳаибашьцәа инеиԥынкыланы фымш Цугуровка итәан, аха анаҩсан ахьаҵра рықәшәеит. Афымш раан ауп данҭахаз Џыр Ҳагбагьы. Ари ҟалеит октиабр 13, 1992 шықәса рзы. Бинокльалагьы абри дара аҩнқәа ирхыҩноу, рыштаб ахыҟәрац, аштаб злеилукаауа уажәы агород аҿынтә амашьына ааины ҩнык аҿы инадгыланы уа ауаа ҭыҵны, уаантә ара иақәтәаны ицогьы убыс, нас ари штаб акәхап ҳәа ус иаҳҳасабын, рыштабгьы ԥаҳшәеит, иаҳзыгәаз ҳгеит, атанкқәа дәықәлеит. Атанкқәа андәықәла, ҳаихсын, акы, ҳазлахысызгьы маҷны иҳаман, нас ахысшьагьы цқьа иҳаздыруамызт, аиаша уҳәар. Ну, зегь роуп, акы абри агусеница ахырҩратәы иҟаҳҵеит. Нас ҽазнык ҳаихсын иақәымшәаӡеит, ҽазнык ҳаихсын иақәымшәаӡеит, ҳазлахысуаз аанҵәан, ахәаҿы ҳҩеины ахәы ҳақәтәан фымш. Убра, абри данҭахоз иара сашьа. Амш цәгьан нас, қәалаҩан цәгьала. Убра ахәаҿы хахь аџьқәреи лаҵаны аанда абыс иакәыршан, аколючая проволокала аанда акәыршаны иҟан, ахыҵырҭагьы аман. Ҳарҭ нас 30-ҩык ҳаҟамзи, 15-ҩык абыс ихоуны иҳаргылон, 15-ҩык ҳаԥсы ҳшьон. Вот аҽны шьыбжьон ихалт, дара есыҽны ихалон, аха илбаа ҳцон. Вот убри аҽны ихалт, ихалан, абни аџьқәреи рҭра иалаланы иааит. Нас аиҿахысра ҳалаган, ус ибзианы егьи зегьы аӡәгьы имшәаӡакәа, уа ахаҳәқәа рацәаны иҟан, ахаҳәқәа ҳрыватәаны егьи ҳцәгьамызт, ҳацәгьамызт, ҳҟазшьақәа бзиан нас. Аҷкәынцәагьы иҳацыз, Афон аҷкәынцәа ҳацын, аҭырқәцәа, аҭырқәцәа ракәым, Ҭырқәтәылантәи иааз аԥсуаа бжьҩык ҳацын, егьин урҭгьы хаҵаҵас иаӷьиҳәа рхы мҩаԥыргон. Абри Џыр нас Афонтә Аргәын Славик, нас Џьынџьолиа Иура Афонтәи, урҭ рыхҩык роуп ҳәа шыҟоу. Сыхьӡ рҳәан, Руслан рҳәеит, амна 15-ҩык ҳшьыдгылеит. Абџьарқәа рхаҳхуеит, усҟан абџьар ҳазгәаҟуан, нас, измаз, аӡәы итәы иман дцон, аӡәы итәы иман дцон, абџьар уи ауаа рмашьынақәа рыҭан абџьар ргон, нас, абџьар зегьы азгәаҟуан азын. Уара иҟашәымҵан, уи ушьҭан ахысра иахсыӷьар, ушьҭан иаҳгап, уи џьаргьы ицарым, егьи сҳәан, аха уа мшәан рҳәан, уа сазызшәои, шәа шәымшәозар сазызшәои. Лучше прикрой нас, рҳәеит, ани апулемиот ҳган ҳарҭ ақыҭаҿы, апулемиот, ротный пулемиот, ленточный. Убри ала, нас, сара ахысра саҿын, дара аанда инахаууан, егьынҭалт, нас ҿырҭит. Ԥхьа Џьынџьолиа ҷкәын дырхәит. Нас Аргәын, нас Џыр, нас саргьы сдәықәлеит, нас арахь иҭаҳгоит ҳәа. Тәыжьба Игорь ҳәа, нас уигьы уа дҭахеит, дсыцны. Ҟынӡа иҭаҳгоз Тәыжьба Игорь абри иаахан, уигьы, ну, тяжёлое ранение ҳәа рымҳәои, узаанымхо. Нас уа Ариман дҳацын, Овик ҳәа ихьӡ, ижәла схашҭит. Уи ҿысҭын уааи сҳәан, нас абас цәгьаԥсышьала излаҭаҳгоз, нас рабџьарқәагь ҳарҳәазеит, егьит, убыс абрахь еиҭаҳгеит, аҳа, фҩык, фҩык. Уа амҩа амаӡам, зылбагаӡам. Ԥшьҩыкгьы маҷуп аӡәы изын. Шьҭа ҳалбар акәхеит. Ҳалбааны ҳҿыҳхит, аха узлацои? Мҩабжанӡа ҳлеит амала. Џыр данҭаха, иԥсыбаҩ ҳара ҳтәқәа рахь аиагара рылымшеит иҩызцәа. Уа Цугуровка анышә дамардеит. Ҳаибашьцәа егьырҭ ахәцәа рыманы шьҭахьҟа идәықәлеит. Аха ирхәозгьы ӷәӷәан азы аҭыԥ анынӡа ирызнамгакәа амҩан рыԥсҭазаара иалҵит. Ҳарҭ шыхәло ҳазмылбар, ҳазмырыр аӡы, нас аца ҳзықәымсыр. Адырҩаҽны хәлаанӡа уаҳа ыҟазар акәхон, потому что ҽынла ҳзырӡомызт, ҳрашьон. Ҳбааӡны ҳаҟамзи, ҽнак хәлаанӡа ҩ-ԥси изымчҳар ҟалоит ҳәан, уа иааныжьны ҳарҭ цәгьаԥсышьала ҳарҭ, нас, чтобы ҳнеины, уа, нас, ацхыраара шьҭыхны урҭ ҳаманы. Ус ҳаннеи, нас еилацәажәан зегьы, нас, са сымаҵ зегь зласҳәаз самоузеи. Ус ҳцар уажәы ҳзымԥшаар ҟалоит, уи аҵкьысгьы обмен ҟаҳҵоит рҳәан, в общем, нас обмен ҟаҵаны ус иҳаргьежьит. Дҭахеит ҳанраҳа, сҭынхацәа ааит, саҳәшьцәа ааит, егьит, дҳабаӡом, абас дыҟаӡам, иҩызцәа џьа наҟ дхәыцны дцазар ҟалап, егьип ҳәа ансарҳәа, убри хасҵеит сара. Ауха данааргоз ауха, саҳәшьцәагьы ирдыруазаарын, ара иҟан ауха рызынтәыкгьы. Абри амашьына абжьы анга саԥхьа аӡәгьы имаҳаӡеит, дара рыхқәа нықәырҵа-аақәырҵан, сара слеиуа сдәықәын, сықәын. Ишәыздырӡомызт? Исыздырӡомызт. Сзыцәомызт, сгәы сарцәомызт. Аха дҭахеит ҳәа сыгәгьы иҭашәаӡомызт зынӡа. Сгаӡахеит. Агәашәаҿ саннеи, акәыпа рыманы иаауан. Нас аԥсуа ҷкәын деиҟьалӷәыцәҳәа аибашьра сызцом, сааԥсеит, закәу ҳәа са исмаҳацыз. Џьа уцозаргьы аӡәы ашьҭахь даанхоит, дунеихаангьы егьа иоуҳәар ус, абрахь ашьҭахь џьара иара ашьҭахь дузыргылаӡомызт, зегьы драԥасыр иҭахын есқьынагьы. Абас зыԥсҭазаара бзиа збоз, зуаажәлар бзиа збоз, зыԥсадгьыл зхы иамеигӡаз. Ани ана аанда дахыԥан аџьқәырҭа даналалоз, уи иара абџьар иман иара ихаҭа, аха ари изгар ҽаӡәы исҭап ҳәа абыс, вот, игәы хыҭ-хыҭуа дыҟан. Џыр аибашьра еилгар, аҭаацәара далалар иҭахын, дыҟан игәы иақәшәоз аҭыԥҳагьы. Игәы иҭан иҵара иациҵарц, иаб игәараҭаҿы аҩн ҿыц иргыларц, иҵегь дацклаԥшырц анхара. Аиҳабцәа цәгьала исааӡеит, убысҟантәи аамҭа абра ацҳагьы ыҟаӡамызт, абри амҩа ыҟаӡамызт, Ҷандаратәи уажәы ахаҳә иақәыԥсогьы ыҟаӡамызт, абас аҳәынҵәа ҳалан. Аӡы сҟәыҟә наҟ-ааҟ асумка ҭаԥыжьны, аб дычмазаҩын, апаралич исны дыҟан. Аӡы сырны цәгьаԥшьышьала аинтернат иҭасит, акрылҵп сҳәеит. Убасқәак аҿы ҳазкылсыз раасаҿын, аха аиҳабцәа срылгеит, иамоу. Даара иуадаҩын аҩныҟагьы аара, исцәыцәгьан. Нас ус ҳҽаҳаршьцылт. Нас аибашьра ҳаҳтәы анааи, сара аррантә сааит, шықәсыкгьы мӡит, ара иалагеит. Нас сашьа аиҳабы иара дҭахеит ҳәа ансаҳа, нас абри сашьа аиҳабы Афганистан иҭахаз, нас иҩызцәагьы ахаҳә саҳан, убрахь, убри агруппахь сцеит, Маркани Гена. Убра, нас абри иульские наступление аналага, абри Ахалшени Агәыма вертолиот убрахь ҳдыртәан, убрантәи нас иҳалшоз ахәыҷы ҟаҳҵеит нас. Џьумбери Џыри раб иашьцәагьы шқәыԥшыз иҭахахьан. Гьаргь иџьарқәа ҩба занашьаз Тыҷыр Ҳагба машәырла иԥсҭазаара далҵит. Егьи, Даҳаир Ҳагба, Аԥсны раԥхьатәи агрономцәа дреиуан, аҵара ду иман, хаҭала Китаинтә еиуеиԥшым акультурақәа Аԥсныҟа иааигахьан. Иара Шәача дызлахәыз аиҿцәажәарақәа руак аҿы Бериа идҵала ахәшә иҭаны дыршьуеит. Аб ачымазаҩ ихигаз агәаҟрақәа ишықәсқәа дыркьаҿит. Тыкәа Ҳагба Џыр данҭаха хара дзымнеит, идунеи иԥсахит. 70 шықәса ирҭагылоу Света аибашьра лԥацәа рнаҩсангьы дылцәалаӡеит лашьа заҵәы. Аԥсны абзиара ҟало Анцәа иааиҵап, убриоуп исҭаху. Рхы нақәырҵа абасҟатәи аҿар, са саб иҩны ашә аркуп, сашьа аибашьра дҭахеит, ихшаа даҟам, иԥшаа даҟам. Убрагьы ашә аркуп, сашьа иҷкәын дҭахеит, фҩык ауаа, сара саб иааихылҵыз фҩык ауаа ҭахеит са сышьҭра. Ҩыџьа зыҷкәынцәа анышә иафаз ан илыллыршеит агәырҩа иааира, лыҽлырӷәӷәеит, избанзар иааӡатәын егьырҭ ахҩык. Лылаӷырӡ еиқәҳәало, лгәы ашьаршәы шҭазгьы, лԥацәа идеиллыркаауамызт шаҟа аԥсҭазаара лцәыхьанҭаз. Убырҭ иаанхаз срызхәыцт, иаанхаз сырзымхәыцыр, снапы рыгхар убасҟантәи аамҭазы акгьы рзырҽеиӡомызт. Абасҟак аԥсра сақәшәт, аха сыҷкәынцәа абас лаӷырӡык дыснарбеит. Згәы калам еиԥш срыдгылан. Иҟасҵози, избаҟасҵоз, уажәыгьы срыдгылоуп. Ирыцҳасшьоит иаасҵоит. Рашьцәа рыԥсааит, раншьа дыԥсит, раншьцәа рахь уахь ҳгәы ҭызгәа ҳа иаанхаз рыла ҳгәы ҳамгааит, аха ҳаб игәараҭа ашә аркуп. Урҭ ракәын сзықәгәыӷуаз. Ианыршь ицәгьахеит даара. Хәыҷык иуадаҩын, аха нас ҳан дыӷәӷәан. Ҳан лџьабаа илбаз зегьы аамышьҭахь ицәгьан, аха ҳан дҳавагыланы ҳацәцеит. Ахаҵа данхаҵаха деибашьыроуп, иҩызцәа дрылагылароуп, иҩызцәа хәа рыгәҭа далагылазароуп, иҽы иҽыҵәахны дыҟазар уи дызлахаҵои? Дҭахаргьы хаҵаҵас дҭахоит. Аӡәы ицеи иҭаланы қәнамгала иҭамхеит, зегьы ахьыҟаз аибашьра иԥсадгьыл ихьчаны ихы ақәиҵазар уи са ҳагьы сгәала дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа Ҳагаа рыҩнаҭаҿы инхоит еициз ҩыџьа аишьцәа, Мераби Мирони. Мераб ааигәа аҭаацәара далалеит. Мирон ҳара уа аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз ашьха дыҟан. Урҭ реиҳабы Даур Аҟәа дынхоит, имоуп ҩыџьа ахшара. Џьумбер Афганистан данҭаха, аиҳабыра рҟынтә ауаа рзаарышьҭит ажәалагала рыманы. Аха ан уи мап ацәылкит, сара сыҷкәын ишьала схәаахәҭуам ҳәа. Убысҟан анышә дарҭаанӡа абра иааины аиҳабыра убыс сарҳәеит, бгәы иаҭаху рҳәеит, бҭахызар аԥара баҳҭап, бҭахызар аҩны рҳәеит, бҭахызар ауадақәа рҳәеит. Акымзаракгьы сҭахӡам сара ихьӡала, ауада амхныгьы сыҩналом, аҩнгьы сҭахым. Ацҳа ҟашәҵами, ҟашәҵа, ихьӡала ауаа ирыхәааит ҳәа убыс сҳәеит. Убри ацҳа 25 шықәса сашьҭан. Нас аиҳабцәагьы рҽеиҭаркуан, аԥсҭазаарагьы рҽеиҭанакуан, аибашьра ҟалеит, егьыҟалеит, аха уаҳа сзыцрымҵит, убри интерес исыман, гәыхьс исыман, убри ҟамлар ҳәа сшәон, аха аиҳабыра изҿлымҳан убас исыцхрааны иҟарҵеит, убысҟан Багаԥшь даныҟазтәи аамҭоуп. Абри Анқәаб данааи, премьерс даныҟаз егьи, ицхыраан убарҭ роуп ихзыркәша ацҳа. Уаанӡа ацҳа хӡамызт, ауаа шԥарсуаз аӡы? Шьапыла. Шьапыла аӡы ҳаруан. Уаҳа мҩа ҳамаӡамызт, астәы ихаран, узцаӡомызт, астәы иахарадагьы аҳәынҵәа узывҵӡомызт. Убас ицәгьан аԥсҭазаара. Гәарԥ аҿы амашьына изааиӡомызт. Аишьцәа Ҳагаа ргәымшәара аршаҳаҭуеит ирҭынхаз аҳәынҭқарратә арратә ҳамҭа ҳаракқәа. Афганистан иҭахаз Џьумбер Ҳагба ианашьоуп Аеҵәа Ҟаԥшь аорден, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Џыр Леон иорден. Иара убас, ан абырг илзынхеит афотоҭыхымҭақәеи аамҭа иарҩежьхьоу гәыблыла иҭәу асалам шәҟәқәеи. Аишьцәа Ҳагаа идыргыларц ирҭахыз аҩн ҿыцгьы ус ишгәазыҳәараз иаанхеит. Раб инхарагьы абгара иаҿуп, ааигәа ииасуа аԥсҭа аӡиас иахҟьаны акәу, аҩны аӡаҵоуп, ашьара иалагахьеит аҭӡамцқәа. Шықәсқәак раԥхьа Ҳагаа атәыла аиҳабыра рықәҵарала Приморск адгьыл рзылырхит. Уажәы уа аҩн ҿыц шрыздыргыло ала иақәдыргәыӷит. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, абри ала иахьатәи ҳдырраҭара хҳаркәшоит. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит асабшаҽны, абзиараз.